beni sokaklarımda. Kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da kim bilir kaç kez düşündün geçmişin raflarında, aldığın dersler ortada. Kaçma, bu senin kavgan, gerekirse aç kal. Gözün belanın üstündeyken etrafını çakallar sarar, bir an yalanlar beraberken tamam da biz ayrı düştük hayallerin düşerken yamaçtan. Emekle mi? Gel ve babamın ellerinden oku. Bu güneş yüzüne doğdu, dostların da gölgen olur. Burada kartallar göklerde değil, hep çukurda solur. Ve sakın sırt çevirme, onlar elin kolun. Bu derin konu, çünkü aile her şey demektir. Namerdi bulmak için yarayı deşmen gerekti. Ruhunda bir aslan yatar ki koca yürekli. Bir kez girince çıkamazsın, artık geçmişin terk etti. Öfkenin intikam aracı, kalbin aynı yanarda. Çünkü bu ihanet intihardan acı.